Karbi Anglong Live kini amhang ketegarni lasi Karbi Anglong Live and news a channel lang det pena visita melo nili menang an atop Karbi Anglong ahin hindam sita melo dag difu pen tot lun sita melo Karbi Anglong Live a channel pen semelo birda atau kono birda sita melo ke pale thekpon alang litum hanchorulo lasi alang litum ke claim kedam ke messenger pan Karbi Anglong arat atuma pan alang litum pan ke cerap citudun ji pan lapen ho or ki pidun ji anso se bang bang a channel son pini national level pusta melo alang litum a channel kidun long ji pan nili arna me hirju me cho hanglo lapen alang litum ke claim kedam ke messenger pan kai keta alang litum long nili cerap citudun ji pusi pini arni bang nilihin pet tiek sita melo lai tete ni lam ning ji Kardom pini lake Karbi Anglong Live a news channel amang ke technique ningkan ke thom pini an playing tanglo asi aprangsi nili labang so puta kachuru kangtung ke lalo nilitum Karbi Anglong Live a chief executive officer mate CEO Gospel Son Crew apan sinili kachuru pali paprang lo athe alangli ke claim kachpaduk pen joksi pini Karbi Anglong Live la anang deng litum leilong lo la penon parts tame ladak kachirap dundulo nilitum technical staff anchor staff reporter pendanglok Karbi Anglong Dima Hasao Sonapur along ke doan nilituma correspondent apan tame prangsi ke nili kachuru pajero kasi pini labangso ingdeng get home Karbi Anglong Live amahang ke thek along pen puthot nila ko ke chuning ri mate kachuru ji phani ning hangela lo Karbi Anglong arat do anatum nilituma phan kanghon kangjin so pen jok kilang pen nanga chetudun do anatuma phan stame nili Karbi Anglong Live editor in chief ahin pen kachuro lapen kurwang thu pazirlo kebang jerni sitame nanglitum akang hon longpon bompo pusinilitum ningche thepon lo kardo dom ini thang ni phai senior ni Karbi Anglong district along di Fupen kebul channel ke klang bom nongnam ke thang nai Karbi Anglong Live ku kebul channel ini ningkan ke thom job mate amhang ke thegani dili district press club of Karbi Anglong amai phu hoi pen tame alang litum ke claim pedam padu pen lapoan bini ani an ningkan ke thom ke job ke plane thekapot nilihin pen jume padir dunlo lapan kilang ani sisteme ansu se Karbi Anglong Live ache the pading nang lapan pajet thang nang ku jume pidun si Bilang untuk apa? Kalau ini Karbi Anglong Live ningkan ke thom ke chok mate amhang ke thegani atu thagni di food press club ame ku ahi pen ningat long pen ahir jume pajari ko ningthelo Karbi Anglong arat atu manta alang litum phan ahir jume pito lapen Karbi Anglong Live akherang ke tunta bangso Karbi Anglong Live ke paring je phan ang sosi cepatu ponto pusi ningkhelo Kardom Karbi Anglong Live ke langkacing hondo anarada phan aprangsi Karbi sengkani kimia kardom pajiriglo nilimen lake rongbong terang Karbi Anglong Live long executive editor an partame West Karbi Anglong in charge nanglitum arni bang ke thekbon long wer labangso Karbi Anglong Live channel arta pini pen ningkan ke thom ke chok arnilo nanglitum kaching hon nanglitum mahir jume nanglitum akang hon pen labang so channel ningkan ke thom katalon long apot nanglitum ka dugo yarat phansame suri akadom pajeri kadom nilimen long sudaring ti nili Karbi Anglong Live staff reporter pin nilitum Karbi Anglong Live channel mahang thek ani third foundation de ka thek long apotame kado ka Karbi Anglong arada tumanami akero people piglo asi non nilitum aprang sitame ansu se ki aprang thek ji phan nana tum akirap akinang sor posina tum nan chirap na jeto pidun tha
asi pini tum third foundation de the long patame kato ko tame akero paper pilo kadom Kardom bini karbing long live ningkan ke thom ke chogarani lo nasila bangsu ningkan ke thom ke chogarani long nilitum karbing long live abitung along claim rapid correspondence akoti injira tum doan hastame anso se labangsu nilitum karbing long live anso se ke claim me na meji aphan anso se nilihin ben rana mahirj me paziri lo Kardom nili karbing nong live ang birta thanang pisami Julie baby pini laki nilitum karbing nong live news channel third foundation day mate ningkan ke thom ke chok arnilo lasi labangso ningkan ke thom ke chok long laki nanglitum makang khon nanglitum makacharap ka chitu a join ni senilitum labangso ningkan ke thoman sami talon dong lo lasi nanglitum phaning thelo non iprang setame nanglitum raposon thak thakang khon anso senang pidun bompo lapen nilitum news setame arniwang ke paklang along sami nanglitum nanglang don po lapen like setame subscribe setame lapen news sami arniwang tami nangkelang don pen kang khon anso senang pidun po posi ning thelo Kardom nilimen jirbon kilingpi pidi si ningarong meme arni lo lake nilitum karbiang long live channel amahang ke thegarni mate ningkan ke thom ke playing lo pinyarnian ke lagadu ka ve ningkan ke thom ke playing long ke nalitum kadu ka ve karbiang long ra tu nilitum aphan nang ke charap la pen nang chitu du na pot pusi nilitum ninga klong pen kadu ka ve phantame akiro pilo Aprengse kado kawe pan sami kadang apa je reglo kadang nilimen dake registeran nilidak karbing long life asa hem long nili iklan bom no ke technical assistance ni iklan bom pini nang itu mapan si kimesen ani kemi mate si nadak karbing long life indeng get home nili tum am hang get tek ni tum katalon pon tek po nanti kado kawe ni tum karbing long life apa na support dun thega pot nang tum kado kawe pan sami churolo Kardom nilimen anon terang nili karbiang long life bukajana firangke nilihin pen pini karbiang long life ningkan ke thom ke chok mate foundation day labang so puthak nilihin pen ahir jume la pen kurbang thu pajirlo bima nilitum ke dam tang ningkan ke thom stame nitum ka do ka ve mesen me at pen nitum ke claim ke dam la pen ang part hame nili churu thuji owners pen editor news reader lapen office staff to phana churuji alang tum ka do ka ve ke claim ke dam ke mission pen itum ningkan ke thom to chun long pen me pot lapen pena pen ke ningkan pli ke kam chajor po lasi la ka do ka ve ke dam tang ke mission sonak thak ke wahilang aningkan tame ke mission ye phan nilihin pen a hejume pajirlo lapen first tame karbiang long live kelang solang do karbi arat phans me churu part piglo alang tum son apor ang chipi pen karbiang long ke live kelang do na pot churu part piglo karbiang long live achhe answer se pading na I am Nitras Ronghang, correspondent from Sonapur. I am glad to inform you that our channel has reached 3 glorious years of its service in the entire region of Karbi Anglong and Assam. Therefore, I would like to wish a very happy anniversary to the entire team of Karbi Anglong Live, and I believe that our channel will bring the most relevant and unbiased news around Karbi Anglong and Assam. Once again, thank you very much for your support and love. Kardom karbiang long life kelang arat do anaphan nilimen something ti nijan karbiang long jirkendeng a correspondent a henpen karbiang long life ningkan ke thom ke pleng long pot niling arong pi lase lan so se ke aprang ka prang dun thegje phan lapen ning siwet pen ke tem ke dam tu thegje phan nilihin pen hirjume chahana pardon Kardom nilimen thare welson terang nili wolong komoje correspondent nili wolong komoje correspondent hin pen karbing long life and news channel pinian ningkan get home ke pleng long pot nili ning arong iktiglo lapen anso se labang so channel kapaprang thegji lapen ning siwet pen ke claim jendam rapet thegje phan nalitu mangnu hirjume chahang Kardom nili samsing ki karbiang life dong muka perang ki pini karbiang life ningkan ki thomer ni ki pleng long pot ning arong piglo lapen prang bang jilang stame ning sigi do pen anso se klar dak lapen hop peda birta pachita konong ber je phan chira stun du si nilimen samsung ki koilong chi pen pini Karbiang Live News Channel ningkan ki thom parta ki pleng ki chong
prangse harnam handa kero pi perfect lo lapen karbiang long arad on handa me kero ong pi lo labang so news channel jethe kiding ponbom jia pan lapen aprana keng kam ka jor ponbom sek jia pan kero jibi jang lo karbiang long arad on pan karbiang kan kini ardo pi pajulo nilimen ardusan lo pra nili karbiang long life lo dul marapen correspondent ini thangthani phai ni lagi karbiang long life indeng top amhang ke chega ni ke talang lo apa to me kero por pila la peningaro pila anso se kira ni lama ni sme correspondent on pen karbiang long rat asme anso karbiang long life YouTube channel apa na here to be informasi pardon Nili thare dirshina rongpi aprang si karbiang life ke claim rap per korte injir la pen karbiang life ke lang korte injir tum anaphan nili tum karbiang anglong life and kan ke thom labang so biota ke pache thaglong mate ni kari thom ki chok arani ke playing a cardom nang to aprang si nang to an ki paje lo cardom nili tum karbiang life a biota to pen mal atum benang to phan aprang si ni kan ke thom hir jume aprang si ke lang ratum anaphan me ki paje lo Kardom nilimen lake sarpang ring tiga thar nili karbiang long life apartment langhin aha warpensi correspondent dobom lapente nili labang so channel long na chera abdun long lake nili ning arong perfect lo lapente choro lo lasi ilitum labang so channel apartment claim ra pedam ra pedabang pho bang phi tum phan anstami ke dam tanga por sun thak thaksi non ke wangji pranga por stami lapuan so se ke claim ge da meje phanili arnam hirjume hanglo lapente karbiang long life ache thai pading na Kardom nilimen Daniel hi nili karbiang long life long tirang ke claim bang phu karbiang long life ningkan ke thom ke pleng long lake nali tuma hir jume pena job lo la se ansu se la so ache the ka piding ja phan nang ke lang dun ji rd dang ki pidun ji la penan su se la so a channel anut phan stame ka chi share pon thu ji subscribe dun ji phan nili hin penal to phan chuni ri lo la pen birta ke mi ahok pet athik pet pen nang to phan kapik lang pon thu ji phan nili hin pen bor i pon po lasi katu ka ve same nang ke lang thu ji phan chuni ri lo Kardom karbiang long life kelang rat don phanda pini ningkang sama kardom ado bi phanda nang chipilo kardom ini ke arni ki men nai arni lo isi karbiang long life ningkan ke thom ke pleng mang ke thek arni lo isi mesen arni busini tum lakhadam lo setame ado ka we phanda hirjume chang lo ini ningkan ke thom pleng tang lo setame ansu se aprang tame ke aprang pon bom ni phan hirjume nang pidun thala pen ni tu karbiang long life Hoi pen se tame hirjume ke om choji phan la pen ansu se ke paprang pon bomi phani tum tabor ipon po lasi nilike dak chuke hola correspondent nilimen ke sonjit kru kardom hari harsing rompi apang si karbiang long life lemra pet akorti injir la pen karbiang long life kelang tuan akorti injir atu apan nilihin mate nilitum karbiang long life ningkan ke thom birta pacet angpon long mate birta pacetak ningkan ke thom ke chok arani lapen nilitum ningkan ke thom chok lasi nilitum karbiang long life ahin pen karbiang long rat itu ana tum han ningkan ke thom ke chok labang so akhir jumi lapen ningkan kimi akhir jumi nilitum karbiang long life ahin pen karbiang long rat ke to ana tum han akhir jumi pajero ada Choro lo karbiang long life kelang ber arada tuma phasami nilisami Julie Baby lapen ani tum jonsi lapuson thak kinang so lapen kichumi sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo karbiang long life channel alo subscribe tha